Greetings, everyone. It's Sasha here. こんにちは、サーシャです。It is a great honor for us to be here at your graduation. 皆さんの卒業の日にこうしてこのようにいられることをとても嬉しく思います。From all the teams up there, congratulations. そして上部にいるたくさんのチームたちもみんな皆さんにお祝いを言っています。We have a message we'd like to start with tonight. 今夜皆さんにメッセージをお伝えするところから始めたいと思います。It has to do with channeling, yes. それはチャネリングに関することではあります。But you'll see it connects with other things. それが他のものにもつながっているということがお分かりになると思います。During the channeling class over the last year, you've heard a lot about the channeling process requiring you to be open. この1年間のチャネリングコースの中で皆さんは何度もお聞きになったと思います。チャネリングのプロセスは自分自身を見つめることがどうしても不可欠であるということ。We often use the term vulnerable. そして自分が開き、そして無防備になることが大切であるということを申し上げました。Humans often think of the word vulnerable as being a weakness. 人間というのは無防備ということを弱さというふうに取ることがあります。But we'd like to redefine that for you. でもそれをここでもう一度定義づけし直したいと思います。We see vulnerability as openness. この無防備さというのを私たちはオープンな状態というふうに見ています。A state in which you are ready to receive. 何かを受け取るための状態であるというふうに見ています。Therefore, as a channel, you are required to have a level of openness to receive the energies. ですから、チャネリングにおいては、皆さんがエネルギーを受け取るためには、あるレベルにおいてオープンであることが必要不可欠であるということです。We understand this is something that is frightening to many. それが人によっては恐れを与えることになるということを私たちは理解しています。Because the old belief system is that if you are open, something can get you, yes? 古い信念体系では自分がオープンになると何かが自分を捉えてしまうというふうに思う傾向があったからです。But we've already talked about the idea of frequency. でも私たちはすでに周波数についてのアイデアについて語ってきました。That with the channeling process, you work with energy that is compatible with yours. チャネリングのプロセスにおいては自分にとって自分らの相性と合う自分にそぐエネルギーとともにワークをするということになります。And therefore, if you are wanting to keep going on this road of exploring your channeling ability, チャネリング能力を探求する道をこれからも継続的に進んでいくならば、we have to say it's also a road of continuing vulnerability. それはやはり無防備な状態を継続する道であるということを申し上げたいと思います。A continuing level of openness that allows you to receive all the love, all the energy, all the guidance from the universe. 宇宙からのすべての愛とエネルギーとガイダンスを受け取ることを可能にするために自分自身がオープンであり続けるということが必要です。So let's put the issue of channeling on the shelf for a moment. ではチャネリングという課題を一旦横に置いておきましょう。And let's look at the issues that are coming up because of the coronavirus. 今、コロナウイルスが問題になっていますけれども、それについての課題についてお話していきたいと思います。We know Lisa has already addressed this earlier, リサがすでにその点についてお話ししましたけれども、but we are so impressed with all of you. 私たちは皆さん全員にとても感銘を受けています。For amidst your fears, and amidst so many gatherings around Japan and around the world being canceled, you are here. 恐れの真っ只中にいて、そして世界中でさまざまな集会がキャンセルになっている状況の中で、皆さんはこうしてここにお集まりくださいました。You somehow walked through your fear, and you are here. あるレベルで皆さんが恐れを貫いて、そしてここにこうして集ったわけです。The virus is teaching your people many things. このウイルスは多くの人にたくさんのことを教えています。One of those things
is helping you to redefine the idea of vulnerability. その一つは無防備さということに対するアイデアを再定義することを手助けしているということです。Your health experts are telling you to do all these many things. 健康に関する専門家がいろんなことをアドバイスしています。Washing your hands, 手を洗いなさいとか、not kissing maybe, キスをしてはいけないとか、or hugging, or coughing, ハグをしてはいけないとか、咳をしてはいけないとか、whatever it is. いろんなことを言っています。And those are guidelines, yes. But ultimately, you are still faced with the unknown. それらはガイドラインでもありますけれども、最終的には皆さんは未知なるものに直面することになります。And in the unknown, you encounter your vulnerability. そして未知なる領域に入ったときに自分の中の無防備さに皆さんは出会っていきます。So there really isn't something 100% that can protect you. なので 100% 守られるということはないわけです。Can you accept that? そのことを皆さんは受け入れることができるでしょうか。 Can you accept that you cannot 100% control your reality? 自分の現実を 100% コントロールできないということを受け入れることができるでしょうか。 So while you may have common sense, you are still being asked to leap into the unknown. 常識をもちろん使いつつ、皆さんは未知なる領域にやはり飛び込むということを求められているんです。On the surface, it might seem like a little thing. 表面的にはそれは取るに足りないことのように見えるかもしれません。But when you, of course, follow basic common sense, もちろん基本的な常識的なことは従っていかなければいけませんけれども、 but allow yourself to go through the doorway of your fear. でも皆さんの恐れの扉を抜けて向こう側まで行くことを自分に許してください。You shift your consciousness, 意識をシフトさせるんです。 and your frequency therefore shifts, そうすると皆さんの周波数が変化します。 and your entire experience of this drama will change. そうするとこのドラマのすべての体験が変化していきます。 Fear begins to diminish. 恐れがどんどんと軽減していきます。 Clarity of perception begins to increase. そして物事の見方、見解がより明確になっていきます。 This is part of, you could call it spiritual evolution. これをスピリチュアルな進化というふうに呼んでもいいでしょう。 You may have said it as a joke that that fear is a virus. 恐れがウイルスだというジョークを聞いたことがあるかもしれません。 We would say it's an energetic virus. 私たちはこれをエネルギー的なウイルスだと捉えています。 And it is far more potent than the actual physical virus. 物理的なウイルスよりもこのエネルギー的な恐れのウイルスの方がもっと能力が高くて力強いです。 For the virus of fear distorts your perception. なぜならばこの恐れのウイルスは皆さんのものの見方を歪めてしまうからです。 All of you who have come this weekend, even in the midst of your fear, have somehow seen clearly enough to move beyond that. この大変な時期の真っ最中にここにお集めになった皆さんは恐れの中にありながらもこの状態をより明確に見て、そしてその状態をさらに先に進むことができた人たちです。 When you make a choice not based on fear, それをベースにした選択をしないことで you weaken the fear virus. この恐れのウイルスを皆さんは弱体化させたんです。 This is as important as the steps you take on the physical level too. これは肉体的な物理的なレベルでステップを踏むと同じくらいにとても重要なことなんです。 We would say it's even more important actually. 私たちから言えばもっと重要な行動であるというふうに言うことができます。 As your planet begins to move from third density into fourth density, この惑星が第3ミストから第4ミストへと移行していく中で you will not be able to be ruled by fear any longer. 皆さんもうこれ以上恐れによって支配されることはなくなっていきます。 So on a global level then, the virus is
in a sense you could say, helping to purge the very deep fear that many have held within their consciousness for a very long time. ある意味地球レベルにおいてこのウイルスというのは皆さんが意識の奥深いところに長い間抱えていた古い恐れを表へと引き出す手助けをしていると言えます。It is very rare to have a global event such as this that triggers the same issue in the mass consciousness all around the planet. この惑星の大衆意識に、そしてこの地球全体に全てにわたってみんなのその恐れというものを引き出すような地球レベルのイベントが起きることは本当に珍しいことです。This event is having that effect. この出来事、イベントというのはそれだけ大衆意識に働きかける力を持っているんです。It is giving your planet the opportunity to purge fear. この惑星に恐れを解放する機会というのを与えているということなんです。It is giving your mass consciousness the opportunity to process its issues surrounding the idea of vulnerability. そしてこの大衆意識に無防備さという課題に対するプロセスをする機会を与えてくれているということなんです。And for those of you that can understand this idea and unlock yourself from the fear virus, you do a wonderful service for other aspects of the mass consciousness that perhaps cannot do that. もし皆さんがこの考え方を理解して、そしてこの恐れのウイルスというその考え方、またあり方というものをさらにそれを紐解いて、そしてそれを超えていくということができるとしたら、この大衆意識にはできなかったこと、他の人にはできなかったことを皆さんが手助けするという素晴らしいサービス、奉仕をすることができます。You know, we ETs like to look at things from more of a galactic perspective. 私たち ET は銀河的な視点で物事を見ることが好きだということを皆さんご存知と思います。From the galactic perspective, there are always events in civilizations that are about to make a big shift, events like this. 銀河的な視点で見ると必ず大きなイベント、出来事というものが起きるんですね。で、それが地上の文明において変化をもたらすために起こります。This is one of those events that can help you begin to unlock from a fear-based reality and move more into a reality of, paradoxically, more openness and thus more connections between you. This is one of those events that allows you to shift the fear paradigm. で、この出来事というのは皆さんの持っている恐れのパラダイムというものをシフトさせることを手助けしてくれています。And move you more into, paradoxically, a paradigm of more openness and vulnerability. そしてオープンな状態、もっと無防備な状態というこのパラドックス的な状態へと皆さんが移行することを手助けしてくれています。Third density versus fourth density. これは第3ミストから第4ミストへと移行する際に起きることです。This is huge. これはとても大きな出来事です。And though it sounds very strange, とても奇妙に聞こえるかもしれませんけれども、from our point of view, it's very exciting. 私の視点から見ると、これは非常にワクワクすることです。Because you are shifting. なぜならば、皆さんがシフトを起こしているからです。Therefore, we ask all of you who can make this shift from fear to connection to, in whatever way you can, help others who may be struggling with it. そして皆さんはこの時期につながりというものをより強くして、そしてまだ葛藤したり、その中にいる人々にとっての手助けをしてくだされば本当に嬉しいです。それをお願いしたいと思います。So you have this global event, yes? これは地球レベルのイベントです。And you have your own completion of a cycle in the graduation of this class. 皆さんはこのクラスで卒業のサイクルを完了されます。There is a similarity. そこに類似点があるわけです。Because now you no longer have, let's say, the safety of the community, and you will go out into the unknown with your channeling work in whatever way is right for you.
これからコミュニティという枠組み、安全な領域を超えて、皆さん独自の道を皆さんは歩いていくわけです。皆さんにとってふさわしいチャネリングのワークをしながら、その道をこれから皆さんは歩くことになります。Maybe there will be some fear. そこには何らかの恐れがあるかもしれません。And if there is, we ask you to remember this. その時に皆さんには覚えておいてほしいことがあるんです。Even though it is a paradox, これはパラドックス、逆説ではありますけれども、your openness, 皆さんがオープンであること、 your compassion, 慈愛、 your willingness to connect with そ others, して他者とつながりたいという意志の力、 that will shift all fear paradigms. そういったものが全て恐れのパラダイムをシフトさせていくんだということを知っていてください。And we thank all of you here, as well as the many others around your world who are leading the way. 皆さん、ここにいる皆さん、そして同じようにこの道を導いてくれている世界の多くの人々に対して、私たちは心から感謝したいと思います。